Nipi ni, November 23. Tuni a ding Mark a lian 5, a neu 1 pan 6, a neu 12 pan 13, a neu 18 pan 20. Jesu in, "Na inn ah ciah inla, nang a ding Topa in bang zahtak hong sepsak cih thu na lawmte kiangah va gen in," ci hi. Mark a lian 5, a neu 19. Khrist sunga i man neih zah. Mario pen kum 28 gual hi a, van buluhna tawh thongkia, zu le sa tawh a awk khat zong hi. Thu kikhenna ah thukhen mangpa in amah pen mihing nuntakna a motzatpa cihsan hi. Mario zong a khasiat sam hangin a man mah hi. A thongkiat hun ding zah a lang bang a sawt khit laigelh kidemna om ding cih simkha hi. Tua in Mario lungsim la pah a, a nai pen university khatah a min pia hi. Tua tawh hun beicipin jane sunga lai kigelhte simin a man zong gelhgelhin kisinsin hi. Thong pan a tuah ciangin jane lamah master boih khat la hi. Tu-in The New York Times ah laigelh khat hi ta a, a nuntakna a mawk zat hi nawn lo hi. Han laka a teng dawiveipa zong mi muhna ah khiatna nei lo tawh kibang hi. A veng a pamte in amau kihut nading sikkol tawh a khih cip hangin tua khekolte le khutkolte botsatin balnen hi. Amah han lak le mualtung tengah a sun a zan ci lo, awng baba thapai-in suanghamte tawh amah mah kikui liamgawp hi. Tua panin amah kikhelin kikhel paisuak hi. Jesu in tuapa sunga dawite hawlkhiatsakin mihing ngeina dinmunah tunpih kik hi. Khua sunga mite in dawilutpa in puansilhin lungpilin a tu a muh uh ciangin lamdang sa lua uh hi. Dawilut ngei mipa lungdamin Jesu tawh kithuah ding a kut ciangin Jesu in, "Na inn ah ciah inla, nang a ding Topa in bang zahtak hong sepsak cih thu le nang tungah bang zahin hong thukhual cih thu na lawmte kiangah va gen in," ci-in sawlzaw hi. Eite thupuak nasep pen tuapa thupuak nasep nam mah hi pah hi. Khrist thu midangte kiangah gensawn ni. Topa hangin kuama nuntakna mawk na nawn lo hi. Jesu in bang mun panin hong honkhia hiam? Topa kihel loin koi-ah om sawm na hi hiam? Pa aw, nang sungah telzawh loh manphatna ka neih manin ka lungdam lua. Amen.